Nggih. Nggih. Aja, aja, aja. Yang kasih rai Gopal. Nama? Gopal, rai Bang. Halo, jalan. Kenapa? Ada. Kenapa? Kenapa? Nah. Ada, ada. Gending. Gending ya, gending. Énggalin. Eh, perlu berpikir awak. Siapa kena? Hidup habis, kotak. Iya. Kasih apa, Pak? Kemudian aku di. Iku dah. Wah, nyamuk, di. Enak. Kalau ingat dulu tugas pidan. Main, main. Lo ingat, lo ingat. Mabalik gula. Hilang, hilang jebos ke. Hilang jebos. Hilang. Mabalik gula. Ajak beli di pesisir Sanur. Garang lagu ditu iraga pedagonan. Gas, gas, gas. Ada bisi gong, ada bisi gong, nah, benyah gong, bingung awak. Ada, awak ada bisa kena apa nadanya? Ning paling gong kan gong, blok ini. Ah, ngerocok. Kebongolan nih, kebongolan ada. Tenang, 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 tenang. Tinggalin dah. Bar. Ya. Tenang, tenang, tenang. Nggih. 13, nggih. 13, Déwa Betara. Mani lamun banget cetakan kini kuliah ketemu nah. Bingung. Agot bang, hidup yang. Syukur masih bang. Ada hidup tuh. Ulang, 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 ulang. Ulang, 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 ulang. Siapa wajib katanya? Ya. Siapa? Uang yang mau, Ji. Ulang, ulang. Nong dumun. Menong dumun ane. Napa ngoyong dene? Mari big dadi langsung pentas iki kena ingo. Dadi dunia ni bi. Cekungan dadi langsung pentas aja. Ya apa be kok gendi. Nah, bener, bener, bener. Nah, bener. Bener, kan? Apa aja betul. Yang penting kena iraga nindak makejang ini ngaja ganggu daya Bali. Tuh, amat undang iraga kan judulnya naluh. Man kesempatan bisa tampil nih. Nah, pentas ini. Nah, tuh, Bang. Sebenarnya kudu. Nah, iya aku kan dodo. Dodo, Bang. Sana, sana, sana. Kengkena kobar kan gending sing sub-sub gending. Dodo, Bang, tiang kena gending. Keras ini. Lu apa, Dang? Nak lo mula gitu. Yén sing miceng sing pada nak lo. Sudah ada mau merayu, jadi menang gede melusak ya. Amang, mana coba dia cuma gede. Bisa kalau gede. Bola. Putar bos celanamu. Celana apa terobos? Lewat dulu wingkian. Aduh, aduh. Bagus sih. Iya, terus. Nah, kucing. Gembok dah sih. Gembok. Bola, kau terobos gawang kita. Oh, iya. Iya, iya. Iya, iya. Kayak itu sih, enak bolanya kan. Iya, iya. Ulang, ulang. Aku sih ada aku tahu ada boy Inggris, nah. Siap yang enggak gini. Iya, iya. Iya. Bisa. Kira bikin baca. Mami jalur rumah tuh sisip titiang beliau. Kagiat yukti titiang ngantenang perempuan ini rambut dikiring karang kepung. Nampi mirab wénten jagi runtuh wacana nu ring anggan titiang. Durus-durus tel wacana. Yo. Ada né beli mai kapining ayu. Ngalih anaké déwék ayu. Sing gadelén. Wah. Ngedotan ragan ayu, anggon beli. Mami cang luga masih sisip titiang beli. Gégé. Dados beli murang untuhang wacana sampun niku. Boya ja beli sampun marabian ngiring Mbok Ayu. Yén sané mangkin Nanging Beli Ngurah pacang, pacang ngrereh titiang. Sampunang, sampunang laksana. Dia mabalik Ayu Candra. Déwék Déwa wis penawang, anaké buka beli, mento makelon sing den ngelah sintana. Yén kar ngitungang kesugihan beli. Dan wénten sané ngitungang kesugihan. Kéwala adi ngorang mu mobil yang. Ah, mobil. Déwa ngorang ku. Bungkalan. Jangan. Loh. Milu-milu. Rayuang gelah, rayuang gelah. Nggih. Tenang, nggih, nggih. Nggih. Nah, mangkin dumun. Hah? Gusti Ngurah ampun madué rabi. Mangkin gara-gara napi Gusti Ngurah malih, malih ngrereh rabi? Bin, kocrek ni balik kandro. Wonten madué uga. Déréng madué uga sekali. Wah, wah. Malih ngerayu Gusti titiang. Nih, nih, ijo, ijo peninggalan. Nih. Ini matur. Awang-awang. Ijo. Sukenan, sukenan. Bingung, Jang. Neken celak tiang. Yén celak tiang tidur, pinggir nih. Pinggir, pinggir ijo, apa tidur, hah? Yén ané betén meletek. Kayak ngelék ya sautnya. Gusti Ngurah. Hah? Kami Gusti Ayu sampun ngiring kayun. Yén tiang kadung mamadu adasa cénnya. Yang penting jatah tetap adil. Jumah, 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 Gusti Ayu. Oh, itu kali jatah. Itu kali jatah. Ini kali jatah. Ai, jeneng beli ayah kericet. Hah? Ai, ai, apa kali jatah. Wéh. Engkén. Ini bidang bekecot. Dan ini sing nawang. Nulungan kecot, ya, kericet ini. Bah, ya, kericet. Kecot, hah? Kulitnya keras, kalau isinya gembul. Oh. Ngelah tanduk dah dua. Ya, kericet, nah. Engkén. Yang cohé manyembur. Banyak bang ini ketelun. Mikir lagi. Cah, kericet. Ya. Cah ini nyembur. Cah nyembur. Ini terus. Ya, sing tahan. Hah? Cutot né jani kéné. Yén déwa sing nyak orang nyak, yén nyak orang nyak. Beli Ngurah. Malih apisan titiang matur ring anggan beli. Yén di amuné kena agung prabawan beli. Udeng beliné kenjir. Kancut beliné mapait tur maning kaibuan antuk prasukan. Hah? Yén semengan sané mangkin beli pacang mamotohan sané sampun nirdon digawé beli dados anak lanang. Yo, Déwa, kaliunan raos. I Déwa lemasin beli sing nyak. Kéwala, né jani pamekasné paksa beli. Ah, paksa, paksa. Bang, kunci. Ya, paksa. Pokok paksa. Jaga. Bang paksa, ya. Sampunang, sampunang. Sampunang. Lurah. Hah? Gagah, jadi. Dong kéné, dayan beliné. Ngaku beli tajen dong dini, beli nyangih tajen beliné. Ayo. Engkén. Dan yén I Déwa salah tampi, beli nak paksa. Ya, ya, ayu. Nah, Lurah. Oh. Ya, yang kéngkén munyin beliné yang kondén percaya munyin beliné. Nah, takonan, ayu kalian, Mas. Oh, takonan. Terusan, takonan. Wéh. Wéh. Ada ngoros bangké, bener. Nah. Beli Ngurah. Walau sing beneh Beli Ngurah ngorang, ya. Napi to, napi to? Kéné, buktiné. Itu kaman, Kles. Eh, saksiné. Eh? Kles, kaman. Oh, kan. Niki saksi buta, niki saksi bisu. Hah? Bakal kena Bang dia. Nah, itu mara. Kena aja. Eh, Nyai Ayu Kaler, Nyai. Dong kéné jegég goban Nyainé, alus putih kulit Nyainé. Sing sani anak wani abesik. Lawan, lawan nih. Sing tawang kok lah somahé. Lawan. Lawan si Ayu. Ayo. Malih pisan titiang matur sareng. Cek bakat gimana sih? Bisa rene ning kisah punika. Beli Ngurah sané ngrawat titiang. Beli Ngurah sané ngrawat titiang. Sampunang, sampunang, Mbok Ayu salah ngenapin titiang. Ampunang, Ibu. Yén sing nggih kenyar-kenyir lawan somah cangé. Lawan kapan somahné? Lawan di. Somah cangé remih anak kebungan. Oh. Nah, ngomong. Nyai Layon Sari. Ayo. Wang, wang. Yang dikun. Wang. Apa nang mendung? Ingetang munyi mbok kena. Jegég. Apa ke jegég? Lawan nih, lawan. Sing dadi awak luh ngremeh anak wani. Ah, saja, saja. Lawan. Wong Nyai ngremeh-ngremeh, tur Nyai musuh nawang mbok lah. Ija dados wasit ini, lawan. Tangan kanan ini nah. Lawan, lawan, lawan. Yang dana, yang dana, yang dana. Yang dana, yang dana baru. Nek jani orin tetangga saya ini nah. Anu, anu. Sahasa ngremeh somah kok Beli Ngurah. Yén amun tu perebet Mbok Ayu, kasarengin nglawan Yai. Kemuda dadi las carya beli meneng sing malas. Stop. Ngurah, Déwa. Déwa sing nawang unduk. Suudné jani kénkén nyak Ngurah. Saudan. Kéwala, sakondén yén maparilaksana nyén tiang beli. Antiang beli. Ayu. Bang prasida tatas bang beli. Kénkén kasujatian wicarané ada maru. Nang tegarang Ayu, patuh kapining. Wicarané sané mangkin niki. Ida rauh Beli Ngurah, tur naning Ida ngremeh titiang. Tan yukti kadi baosang sareng Mbok Ayu sané wau. Bra, udah banyak makacang pokoknya menyanyi menyanyi, jak lautan. Ngurah, mai. Ini apa? Sangkané beli nyumun. Tiang misadia lakar ngiringang kénkén yén kasujatian. Eh, kami buktiang. Sok anutan, jadi deh. Awak hati jadi awak nih. Hati. Ayo, ayo. Aduh, resep. Iya, mapi-mapi. Wanéh kéwala, yén suba pasajang. Ajerih juga begitu, nyén. sampun kacunduk malih kenceng. Ngiring. Nggih. Halo. Ayo. Ya, Swasti. Mas, merah kalian. Dengan laju salin asih, pengidih beliné, nang tengah. Beli mesti tulung. Purun titiang beli ulung. Pemuda tusing, ya. Bang, ya, bang, ya, titiang. Paman. Sakit. Nah, itu tunjuk dia, Paman. Wah, ada apa? Aku ini salahkan Paman itu, bukan salah Paman. Bang, tiang sakit, tiang panyungut batu malih gerita. Nah, uning panyungut batu malih gerita. Kenapa nya nanti? Kuliah tu yang begitu. Aduh, jadi gini, Paman. Ada buin lakar titah tiang arep kapining Paman. Ada pengidih tiang arep kapining Paman. Paman, makanya seneng ngopi. Arak. Arak. Kan bukan kopi. Nah, itu mula arak. Kopi campurin arak. Terus saya Paman di pondok, bos nepuk dia. Paman berangin. Abangnya ini. Nah, jadi gini, mapan Paman dot ke kopi mencampur arak. Sekarang, Paman jadi lautan belang yang Paman ini kopi mencampur arak. Ya? Jangan pipis. Betul, ya, lah, saya mau ulang aja itu. Nih, ada yang kalau bahagia, ya, kopi. Ya. Jangan ini nak apa, karena kebahagiaan yang Paman. Ada yang ada? Paman. Tanya pokoknya Paman. Itu laku di Sembiran. Oh, yang kok. Kamu dulu ya, Paman, di belakang sing yang ada. Kemudian ada pelabuhan di Buleleng. Kenapa yang itu? Dia lagi keluar. Iya, iya. Kengkeng dia. Kengkeng balik. Aku tak, Paman. Ampunan kan omah-omah. Ngoroman kisi-kisi. Di pelengan ibu kejati, beli nunas pangampura marep kapining ragan ayu, sing awinan duka itu. Rene, uling sing malu. Beli cek sekatanya. Ngelah rasa curiga marep kapining ayu. Ini kena beli deh. Aku ké seken sujatinya. Tetagon tiang mula seken kapining dia. Tak mula kéto ya. Jadi beli marep kapining. Titiang taler nunas ampura ring anggan beli. Titiang sané wau taler curiga ring anggan beli. Ini dong patutnya lah. Titisan beli. Nah, jadi kalau ini ya, Ayu. Pemidih beliné, apaning setata kepuperukas, Ayu nresnain anaké buka beli. Yén Ayu nya mengecuh karo kawinan beli. Sakwata kena beliné kepiakan, sing sida nya kena beli. Titiang taler sapunika beli guru. Yén dados pinunas titiang ring anggan beli. Sapunapi Tulus sujatiné rasayang beli, matresna ayu kapining beli, dumadak dumadik, kapungkur wekas, nyantos jangkep alaki rabi, sida nyen ayu. Sekadang ngiringang anak ngelarang. Titiang taler sapunika. Sapunapi pendikan Ida Nang Lingsir Aji? Matur, matur titiang ring Ida Nang. Matur prasida. Saget sané wau titiang. Mugi kaya bekas titiang prasida ngiring anggan mriki. Jadi, pan saja sumekan yang tresnan ayu, itu masih tresnan ayu, dalam kesadar aku. Pang sida saya akan kuat. Yén sapunika ayu, titiang pacang ngiringang yén bisa yakin. Daging mamita lugra titiang Ratu Agung. Sayuwaktianga titiang anjenan pamikiran Palungguh Cokor I Déwa, napi malih dampingin antuk Ardhanaréswari. Yén dirgamayang titiang, Sang Hyang Semara Ratih sapametra Palungguh Cokor I Déwa. Taler kadi titiang, ampura banget gumanti. Mawinan wénten minakadi atur gumumun beli titiang ipun nyalon. Minab kamanah antuk titiang. Rumasa kadi pranudata Cokor I Déwa. Mangda prasida titiang kasarengin antuk belin titiang. Wénten riki jagi ngiring bebaosan linggih Cokor I Déwa kamanah sampun. Minabda wénten bebuat sané patut picayang Cokor I Déwa titiang. Durusang. Punika sayuwakti pisan Prabu Jago. Sakadi atur puniki pangabih duénipun I Paman Agung. Ping kalih puniki Paman Lurah. Napi sané mawinan Palungguh beli? Wéntené kadi mangkin beli iriki ring Paseban Agung. Menawi wénten wecana pacang baosang beli, durus Palungguh beli ngrutuang pawecana jaga. Man, Paman Agung itu masih Paman Agung. Titiang, titiang, wah. Saja wah cara atur Paman. Masih cara apa deh karena anaké buka gelah karena dada nak ini anaké pokok Paman Agung. Abesik tetujon gelah namun yang medang sakét. Dasar ané anggon gelah ngwangun sakét ini apa? Abesik panguruh ring déwa. Bakti ring déwa, tan manupeng pitra puja. Kadi pamargin Ida Sang Dasarata ring sajeroning nangun jagat ayu diri. Lamakan sida. Ini pinaka. Kamanah antuk titiang. Wénten kadi runtuh pawecanan Cokor Déwa, dados éling nyen titiang. Kadi Raja Déwata nenu kedua. Wénten kadi linggih Cokor Déwa nyancar ring jagat Bali, boya ja tios. Wantah panglingsiré marauh saking Jawi Dwipa. Ida pragayang Brahmana mawinan sida mijil ring linggih Cokor Déwa. Tan surud-surud Cokor Déwa nglarang sané kabaos pamargin yasa kerti, yasa. Beda besik. Piteket gelah sing jada lén. Pang sida nyan Paman nyobiahang ka suang-suang desa. Dané jero désa né patut ngiket né madan catur pariksa. Sama dana béda danda né anggon dasar awé-gawé pang sida langgeng jagat gelah ini pamekas di jagat Swecapura Jateng. Panggilan adi di kéngkén kan hitungan belian gitu. Sakadi baos beli kadi wau. Punika wantah madaging pisan. Beli dados sang nata ratu kalintang di Suparjan. Beli sampun wikan ring tata titi sila kramaning dados sang nata ratu sampun beli pawikan. Yén kadi titiang, wantah asapunika kemawon sané atur titiang pamekasane mangkin. Asapunapi malih kayun beli? Adi, dong dia dadi asem. Dados wénten kadi. Saya wakil dados wénten suara. Dong dadi tawah penampilan. Man, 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 mirip uling lucu. Sadurung titiang matur, putra yang sembah hormat, mana titiang kening lagi. Titiang buyut tios, panjak dué saking Selat Aruan, titiang saking Dusun. Kadang titiang buyut tios. Niki saking Dusun puniki, buyut tios di Bendésa Dusun. Né awanan tombéng anaké buka paman mai tangkil ka jagat Swecapura. Uling di Nusa gitu. Mirip ada né lakar aturan paman. Wénten dahat pisan patang aturan titiang ring awan. Pinaka wong jagat Bali mangda kebetulan. Boya ja tios, kawéntenan mangkin pajak dué ring Nusa kepiah parek, sangkaning krianing patih tembau, ngiringang Ida Dalem. Man? Man jani hitungan paman itu. Yéning dados manah titiang mawali mangda jagat Nusa niki, titiang nunas kanti ring angan Palungguh Cokor Déwa tawang bangun tiang. Nah, paman Ki Bendésa nya. Yén kéto nya atur paman. Nak suba kersa bang gelah paman. Walau paman sendiri uling jauh. Selak segara. Sinah yang paman sebut, orang nunas usulan yang benar paman. Baik, sesuai titiang lendang Palungguh Cokor Déwa. Niki ring Simo Kuala kita kan titiang, melayang titiang mapamit. Titiang terus, terus. Paman Agung titiang, itu masih paman murah. Yén kéné nyan unduké paman, ditu di Nusa. Wah, sangkané ya i dalem Nusa. Nyalanan angkara muka dosa. Né sing patut gelarana, oh, né patut jalan. Paman jani pangidih paman téh. Paman Agung. Lugra, lugra, titiang Agung. Jani wénten di jero bendésa saking jagat Nusa pengayangan pajak. Jani nunas praganti majeng ring linggih Cokor Déwa punika mapan. Sampun mawanan riantukan panjak saking Nusa wantah Palungguh Cokor Déwa. Balik kéné, Pak. Sawiréh yén pinehang lah ada silih tanding dadua. Abesik ya I Ngurah Lantik, dadua I Ngurah Jimat. Kuala yén pinehang gelah nyapa. Yén Ki Lantik Bogong nak suba né madan Praja Niti, dadua né madan Landu Dalu. Né I Lantik Bogong né jani lakar utus gelah ka jagat Bali. Nang dini kawisésan ya I Dalem Nusa. Mangkin mirip apa? Pamitang lugra titiang. Kadi pawecanan Cokor I Déwa wantah. Kéwanten ring tembang kadi. Dados purun titiang aturang jagra pungkur ring inggih. Wénten kadi ipun I Ngurah Jelantik, kadi pianak titiang mangda kauning Ratu. Bas wau nyanipun lalaran sané kabaos pawidi widana, yén ring jabang wau kabaos nayun sané kabaos roman. Ila-ila dahat napi malih ring Selat Segara, jagi Cokor Déwa ngutus minakadi pianak titiang. Kabaos putaka yang ratu. Durung langkung ring auku. Nglarang pawidi widana. Dados mapamit yén titiang, mangda nénten sangkaning pianak titiang, mawinan kadi lekep wénten ajak. Iya. Ujiang kéto ampun murah, matur ring ida anaké agung. Kéto, ban pianak murah ya, murah Jelantik. Aturan cai, liwat marasa cuntaka. Cai ngiring sing nawang. Yén anaké sang alaké rabi, yén suba kawéntenan, kawidi-widanan, apa buin, kapuput dening sang maraga iku, sinah suba madan lut leduk. Dik. Waluya kadi gegelaran sang Brahmana nyén. Kénkén kemaru. Bang suba pianaké nyalaning madan pawidi widana. Kéwala. Manut ring pamargin agama. Yén sing kadi lintangan petang sasih kabaos leduk pamargin. Ni mara auku pianak nglarang ni madan pawidi widana. Kar tundén beli kesatuan. Beli mirip nawang. Yén kéto pamesun raos murahé. Kena ban beli narka pamesun raos murahé. Mikir. Yén awanan. Mirip kena murahé, bang iya murah di barang. Kamu ke jagat dosa deh. Eh, murah kada sing nawang. Ada dia, ini murah di barang. Maraga nyum-nyuman. Yén topéng radé. Kamu ngakutin duda nih itu di dalam. Bisa. Sina, sing sida, mati. Nugroho titiang. Yéning pamargin puniki jagi panjangan Cokor Déwa nénten sida pamekas. Riantukan Cokor Déwa pinaka tedung jagat yang kamanah antuk titiang sang waluya kadi Widi Sekala. Sané nguasa nguasi kawéntenan jagat duwéné. Cokor Déwa sané patut jagi puputang wicara. Nah, Paman Ngurah. Ya. Kéto masih Paman Agung. Sing sandang jani Paman bakal merebad ajak. Pamekas aja jani. Akéngkén pemutus rencana Ida Beliang Gelah. Saking punya masih Paman Sukino. Ayo jago. Pamekasané mangkin. Beli sampun sané mangkin nanging. Asal punapi? Gumantiné sapasira gumantiné sané pacang munggah mrika ring jagat Nusa. Mangkin beli sampun bicarané jago. Nah, ini jadi paman. Yén paman lantas merebad ini, Mas. Sing lakar maragakan gaé. Cutet pemutus kayun gelah. Pinaka tedung jagat, jagat sué. Mutus sing ilang pokok. Niatan ya di dalam Nusa ke jagat. Jadi paman mutus gelah. Manohang ya ibrah. Berarti pasti di jagat. Ini sampun dan tentang dados pepelé kayun pangiang titiang. Kayun pelungguh Cokor Déwa nitah ipun, I Ngurah Jelantik jagi bagus. Manikan lugra matur sisip titiang Ratu Déwata. Ring galah kadi mangkin dados perengangkin Palungguh Ratu. Nitah Padéwékan titiang gumanti pelih tangkil minab wénten mabuat sané gumanti pacang katiba ring padéwékan. Di tepangané jani, rasa anak. Elang anak. Sawiréh jani kurang akan nandingang kawisésan ia ing dalem. Apa maksud? Wah, murah di lakar. Ngasorang ia ing dalem musuhnya. Inggih, sadurungnya titiang nglungsur pangarengan sinampura. Boya ja sangkaning manah titiang langkah-langkah naples kuat kita. Yén kamanahan kantun makéh bau danda tanda mantri, sang sané klia, sané kalintang mautama, sané wikan ring sajeroning payudan ring sajeroning rananggana. Yén kamanahan antuk titiang, becikan punika sané kalintang mautama. Ah, yén atur ngurahe nak amur tepungé makeber nuli kayusia. Kaluihang ia i papan agung, kaluihang ia i papan agung. Yén pradé agung kelawan ngurah, yén ning apik. Kuala di tepangané jani. Daya ngurah semeni. Ini suwirih adep bincang. Aunus. Inayang ngambil pendidikan. Wah. Né pinaka pajenengan jagat suci. Lima pesengan keris kaki Kanjeng. Né wenang pundut. Sayaga murah lakar mancuk urip yoi dalem. Dénang kénto, gelah lakar setata kasidang anaké. Lama kali segelah. Napi sané sampun prasida kapaica sané marupa pajenengan Puri Swecapura. Gumanti pacang pundut titiang, patang titiang mrika. Nyujur samudra segara pacang mrika mamargi ring nusa. Nah, dumadak dumadik malarapan antuk pajenengan Puri Swecapura puniki. Prasidayang yan titiang pacang ngasorang makutin praratu sané wénten irika ring Nusa Penida makadi ika dalem. Ah. Niki Ngurah. Seton niki Ngurah bakal temu ka Nusa Penida. Lan mataki-taki mantuk. Kéwala, dén nyeluk sang Ngurah. Ngurah titi bakti kén Ida Sang Hyang Parama Kawi. Utamanipun kén Ida Betara Kawitan. Pang sida labda karya yang pajalan Ngurah. Gelah masih pikir pengeras titiang. Sapunika piceket. Maka kalih puniki Ratu Déwata sareng Ratu Istri. Gumanti pacang anggé titiang pinaka wekeng piceket punika, mangda prasida antah pamargin titiangé, mangkin titiang gumanti pacang nyayagayang sarana piranti minakadi jangkoan pacang nganggén titiang nglintasin samudra segara ujung. Man, ya, Paman Agung itu masih Paman. Paman, dia jadi Paman. Utus lah ngiring-ngiring murah. Murah udah di jagat balik. Kénkén yang ke jagat, kénkén yang Bang, sini langgeng ya, Paman. Kang Suwiréh suba nemu gelahnya, apa itu ngaléh-ngaléh. Dia jadi gelah. Ras titiang pajalan di sida paripurna. Nanti mati dalam musuh. Ini, yang tukang sambung. Ini. beli ngentungang batu bakas matali. Kalih bena angsel. Bilih-bilih kadi rasa ngenén angsel patut ngenang. Jawab ini ya. Apan beli pinaka ring kriana Patih Agung. Kadi rasa tiang di betén tongos beli. Liu beli ngalih kadi ngelah peminah. Kéwala ingetang. Pang sing bena dadi ring kriana Patih. Jenengé dogén kadi rasa lemah. Kéwala peminah beli sekarang. Apan memedang kadi rasa bibih beli di, ya, karena antosan karang mana. Dah, dah, sini orang bunyi. Dah. Nyak maisi anggon pastuman déwéké. Murid Yai Ngurah, Jelantik, kautus temu ka jagat Nusa. Lakar maguting ia I Dalem Nusa. Aliwah. Sinah I Dalem Nusa. Lakar sida ka panuman, Jelantik. Nang kénkén bibi, risampun itu, sampun jangkep alaki-alaki kali. Tiang taler pati, bener pesan bibi. Sakéwala yén dadi pendidikan tiang, kapining bibi. Iya, dia tuh, dia semua. Sampun langsung kembali pakai bicara dengan anak. Ini, liburan. Dados pramangkin matiosan kadel mudanan. Sakadi pucuké kapecen. Napi, napi minab wénten beli. Inayang-inayang dingin titiang manut titiang kuning. Di belakangé buka jati. Dia nyerayu. Ngorahang beli tuna tresna. Tuna sayang kadi rakat. Kayuatannya. Wahnya terasa tangkah beli. Ngenehang paundukan ané lakar mungkin. Malarapan dadi peparuman si beli. Apang sida nyén tatas badan. Beli katitahang olih Ida Anaké Agung. Mangda apang prasida nyén beli. Nyujur jagat Nusa Penida. Tetueknyané tusing jadeng. Beli katitah magutin praratu minakadi Ratu Dalem Senior. Beli Ngurah. Yén di amunika titah adat dalem. Yén dados pinunasih. Sampunang, sampunang beli lunga maring penusa punika. Yén mangkin beli pacang lunga maring Ilung bedah. Terus wau kalih rahina titiang ngiring anggan beli tangkep anak urang. Napi-napi panados titiang menika. Sampunang, sampunang beli. Mula saja sakan buka begitu nya cara atur ayu. Kéwala. Yén kekeneh banten. Pét pradéné beli. Tusing nyén lakar. Kema nyujur Nusa Penida. Langgah-langgahna yén beli kapining Ida Anaké Agung. Yén beli kema ka Nusa Penida, lakar mabutin Ratuné Klintang Pradnyan, adiné sanget tresnain beli. Sinah beli lakar mapalasang kapining ragané. Beli Ngurah. Yén yukti beli tresna ring anggan titiang, icén-icén titiang nyarengan beli lunga mrika pamekti. Tapi panados titiang mikir, ring para pepatihan. Beli nawang kéngkén kesujatianné keneh ayu. Ayu ning rasa yang kéto masih beli. Kéwala nyén ayu. Yén ayu lakar bareng nyén temu ring pasiatan ring Ranagada. Ayu maraga istri. Beli sing sida nyén beli lakar. Anak yukti tresnané tiang ring anggan beli. Yén diastun titiang ngemasin bareng, icén-icén titiang nyarengan kemanten ring punika. Ayu, pamidih beli marep kapining ayu. Cutet ras titiang pesan pamargin beliné. Ras titiang ayuné lakar pekenang beli kema ka jagat Nusa Penida. Di palangan jani ada yang sampun tekan aji makaning. Kadi rasa budal tanpa pamit naké buka aji itu di peparuman yang begitu. Apa nada rujuh pawecanan Ida anaké apa? Pang prasida nyén Ngurah ngaturang ayah pinaka piranti, pinaka anggén kuanggén ritatkala jagi nunas minakadi linggih Ida Dalem. Kéwala inget nyén aji kapining pajalan panglingsir Ngurah dong. Dugas ajin Ngurah kautus kemu ka Jawa nyén cening. Ulian kadi rasa baat nyén ajin I Déwa. Kadi rasa ninggal minakadi istrin. Kantun mobot nyén cening. Tan suka bakal mayuda. Awanan rumasa banding pamargin. Ngantos cening nyén sida wekas mijil mai ka jagat. Sida nyén cening mabekel adat, né madan Ngurah Jelantik Boko. Ulian maboko nyén aji. Kéwala kéné nyén cening. Gegelaran i manusa sing ada lén. I Déwa kutus ka jagat Nusa sing ada lén nyén cening. Cening mélanin jagat Bali né. Apan I Déwa tosang ksatria, dija nyén tongos Déwa, yadiastun mati nyén I Déwa di penjang. Sinah swarga bakal manggih I Déwa. Idon nirgawe nyén I Déwa, terahang ksatria, sing bani bakal masiat, sing bani bakal nglarang payudan. Ri tepangan kadi mangkin, rumasa nyén titiang. Napi sané sampun prasida kapangandikang olih Hyang. Piteket-piteket pawarah-warah, titiang sané rumaga, darmaning satria mahutama. Titiang gumanti pacang nuwun satinut ring linggih Ida Anaké Agung, satinut taler ring pawecanan aji. Kéwala pamidih aji abesik nyén cening. Da pesan nyén I Déwa nuutin sang ksatria, ia jani paminggir. Ritatkala kutus ka jagat Nusa, nyapa kadi aku, ban marasa ada bala mirip prajurit kang ngiring dané. Pawinan pejah nyén sida. Yén I Déwa nglarang né madan Darma Yuda sing ada lén cening. Majalan ka Nusa. Madarsana nyén bena, ngandap kasor nyén bena. Pang tawang I Déwa. Ida Dalem Nusa, mawinan Ida Sang Hyang Pramotita, Sang Hyang Pramokawi, yén nganutin yén yadnya anggon cening larang, sida yén cening bakal larang. Inggih, Adi. Saluiring piteket lan pawarah-warah Adi. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang ngiturutin. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang nglaksanayang. Dumugi palarapan panjenengan sané sampun prasida kapincang olih Ida Anaké Agung. Prasida taler gumanti mangkutin praratu palarapan sangkané. Kéto masih cening Ayu Kadir. Yadiastun rumasa nyén kekeneh ban aji. Mara nyén I Déwa nyalanan i madan tresna asih kapining lurah. Kéwala gegelaran sang alaki rabi sing ada lén. Yén suba belin I Déwané pejah ngiranang galuh, sangkaning cening masakti nyén cening patuh kari sepit. Duun nyén cening padaduanan, yén suba nyén cening nyalanin madan tresna asih, duun utama cening. Yén dados pinunas titiang, bagian-bagian titiang pacang nyarengan beli kurang merika manusa punika. Mangda becik, sareng-sareng taun, sareng-sareng sareng. Icén titiang nyarengan. Icén titiang nyarengan. Depang nyén nyadi ngrestiti tiang pajalan Déwa Pétruk. Dumadak mati sangkaning pasuécan ini, sida nemu paget panjenengan kata wapak sing kejangkau. Yén lamun pabuat piteket I Aji, rasa jengah héran yén tenang beli. Aji suba kayun mai nyarengin beli lakar. Yén sampun dipesan mangkin, ini sami masih dan tidak sami. Sing nyediang ulang sing tresna kén beli. Kapan suba pangamaya? Ida Dwagung bakal ngwéntenang kari. Pamekas, i déwék adalah ngundang panjaké makejang, ban ngwéntenang pésta dini di jagat pusat. Nah, jani kena bakal mapangarah ka dua désa. Lurah Lanting Bogor. Memiliki ngayah. Tapi ada. Ini, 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 Hyang Ratu. Wantah patut madaging kadi atur parakrian Patih Kembang. Titiang nénten ja wénten tios wantah I Gusti Jelantik Bogor. Titiang mawit saking Puri Swecapura déwék titiang. Sing suud Praratu Sri Swecapura bakal putus. Tulang mangapé di Swecapura kal putus. Lah, inggih titiang Palungguh. Bén kéné yén cingak gelah semitan lurah di tempat. Mapan uling dos nang segara. Tulian yang murah. Yéning parindikané punika wantah madaging patut pisan. Napi malih titiang rauh titiang puniki nyantos iriki ring jagat Nusa Luar nunggangin né mawastu janggolan toyané sing luwung toyan pancut ageng ring tengahing segara yén Palungguh Ratu Dalem. Nika mawinan kelesot rasa nénten becik nyanan titiang makasami puniki déwék titiang. Aksamaya pisan titiang Palungguh Ratu. Mapan kéto. Masemita yang tangkil naik ke bumi Nusa Penida. Sinah, sinah yang kekasih. Jadi kita, Pak. Sayagang upaboga pariboga. Pinaka panyemramanya. Tapi waktu teka kita. Inggih, panika Titiang wantah sairing ring pangandikan Palungguh Ratu. Dadi kok kéné solah. Cara sang saya dia. Yang ngah jelas. Dadi kéto yén mara ngiringang gelah. Gelah rasa ngrayunan. Ngurah cara anak mapangenan. Sadurungnyané titiang nunas pangampura pangan Palungguh. Antuk kawéntenan titiang saking ngawitin titiang nangkil di dunia nyantos ring galah kadi mangkin. Mangda sauningin olih Palungguh Ratu. Wéntennyané titiang nyantos iriki nangkil ring ajeng Palungguh Ratu Dalem. Wanda. Titiang katitah olih Ida Anaké Agung sané wénten irika ring Swécapura. Titiang pinaka duta. Tetujon titiang, ketua titiang pedek tangkil ring Palungguh. Nénten ja wénten. Wantah gumanti pacang makudin Palungguh Cokor I Déwa. Menawi sampun pikirannya, pangrauh Ngurah Jelantik, gumanti pacang makudin Cokor I Déwa kan sampun. Wah. Inggih, titiang Paman. Nang adéng-adéng, nang bener kena. Ngurah dadi apa? Titiang wantah dadi ngantos. Nggih, satria utama. Paling ngetah. Yén mai lantas turah ka Nusa Penida, dot bakal matanding wira, lapen Ida Anaké Agung, satmaka, iba lakar ngejopang bangké, iba bang, iba nawang. Paman Rakyana Patih Tebal. Yén parindikan kawibawan, kapradnyan, kaluihan ring sajeroning pasiatan ring Rananggana. Sayuwakti titiang sampun tatas, sampun prasida kaloktah. Dalem Nusa Kalintang, mawibawa kalintang pradnyan ring sajeroning. Bapak Ibu. Sakéwanten. Pamutus Cokor Déwa, pamekas sané mangkin. Wani wénten durat maka, bek gumanti pacang, mamutin inggih Cokor Déwa, lurus-lurus. Bareng masa nyén Ngurah ada ngendon ka jagat Nusa Penida. Kal matanding jurig kelawan gelah. Nah, gelah misalnya. Inggih, mamitang nugraha matur sisi titiang Palungguh. Boya ja titiang sangkaning rumasa ring pradnyan napi malih ring sajeroning Rananggana. Wantah wéntennyane puniki titiang rauh riki nénten ja tios ngamargiang sané mawasta darmaning ksatria mahutama nika né anggén titiang gamel titiang ring sajeroning kauripan titiang ring jagaté puniki Palungguh. Pedasaran. Inggih. Sing nyén Ngurah miragi orti. Iya. I Gusti Paminggir. Utusan uling Swécapura sing sida nyén makutin bener. Dikadi ada Dalem Paminggir, kasungsung di jagat bukti pang tambah bener. Yéning parindikan sapunika, sampun yén prasida katatas antuk titiang. Indik pademnyane kasanedriya sane wenten ring Swecapura, sangkaning mekayun, memanah, ngumati pajak, makutin Palungguh Ratu. Menas, Pak. Bener, Bang Ide. Melas kabeh itu. Inggih. Yen mula saja, ibu teka mai ka Nusa, dot matandang wirang lautan. Gusti bener, sing bakal sida kepademang. Ring rahinane mangkin, titiang nglungsur geng rena sinampura. Boya ja titiang sangkaning lautan. Manah titiange gumanti pacang laknana ring Palungguh. Manying Sang Hyang Tiga Sakti. Inggih. Rasa ila panipura. Doh, doh, bumi, selat cengara, tai, doh, ngejotang bangkeng, tai, ini main ke jagat musuh. Doh, nyen murah parisosa, kapeneng padewekan. Doning nene madan Dharma Yuda. Patut desa. Lah, dawang sing ada. Sampunang, sampunang beli sumun. Titiang pacang rauh ngiringang anak. Mangda beli. Gelah wénten ajak kéné Dwagung. Duk riin titiang masirah meri kering sipatuna. Titiang ngeniang puniki cucuk koné. Ping tiga, ping pat sampun angtungan jantos-jantos tiang beli kurang. Beli Ngurah, matangi Beli Ngurah. Niki-niki titiang sampun matur. Cucuk koné sané ngeniang titiang irika ring Tukad Unduk, Beli Ngurah. Beli Ngurah, niki-niki cucuk koné punika. Ngiring sané mangkin, niki sané pacang prasida ngebasin pidana. Néné lakas. Dugi pisan. Indayang Cokor Déwa Nuyang. Mangkin galang. Sami jalan. Titiang mapamit. Becik-becik Beli Ngurah. Titiang mapamit, Beli Ngurah. Ngurah. Rasa nyén masawang di langité. Pamargin gelah lakar budal ka surya. Pamekas tondén nyén ngurah di bakal pusakané. Ada yan pabesen gelah kawinangan. Wisadia nyén ngurah. Rupa pira gelah pradé. Laksanayang pangagenan wang maliki. Pang labda karya nyén pamodal gelah. Né kaping dua. Doning gelah tusing lah prati sentana di jagat. Wisadia nyén ngurah lakar ka Dharma Putra. Nglanturang yasa kerti di gumi nusa pamekas jani. Majeng Ida Betara Ratu Gedé Nusa muah-muah dalem. Inggih, Ratu Dalem. Né kaping telu, sahananing apa nyén duén gelah dini di Nusa Penida. Sukserahang gelah kapinang ragan. Inggih, Ratu Dalem Nusa. Yén di pradéné ring rahinané mangkin, boya ja titiang nyaratang arta brana, mas, mirah, miwah sané tiosan. Boya ja punika sané saratang titiang, nyantos titiang rauh tangkil iriki ring jagat Nusa. Kena nyén pang gelah nata aji, uli jani ngurah maji kapinang gelah. Inggih, yén kadi asapunika panugrahan Ratu utawi aji. Ada nyén bales samar. Bales samar duén aji, sukserahang aji kapinang ngurah, pamada nyén ngiringang ngurah nglaksanayang.